Mushana Productions. Mikambi ku yaagiire kugyenda akangira ngu enki taranze ngu ntsigare nindeeberera eka ye. Onyambire ki? Nonda ngu nkuyambe ki nyowe? Kakonko kwija agaruka kumushanga omuri egyo enju. Mureetsire owaawe shi? Nooza kundeeba. Mbwenu hati waatandika kukwatanisa n'omukazi owaawe ngu mwije muntegyekere aha? Ninteekwa kutegyeka ahakuba bakatsiga bangambira. Nontegyeka orikutandikira nkahi onyambire ki? Onyambire ki waaza kugyenda ahari Kakonko mureetsire owaawe? Eka egi eka ya Mikambi. Tinkwenda Kakonko ngu agigarukemu. Mureetsire owaawe? Noomanyisa ki ekyo? Egi n'eka yangye. Nookora ki na Kakonko? Tindikwenda omanyire musiri we. Haza ohuname. Mpuname? Ohuname. Hona mazima. Kyakwiha owaawe mazima kwija hanu kunvugira hanu owangye, kuntegyekyera owangye? Ninteekwa kutegyeka, reka kummaraho ewaaya. Ontegyekwa ota onyambire ki? Reka kunkuuraho ewaaya. Onyambire ki mushema we? Ninkusapuura. Eki naagambira naakikugambira. Omurundi na gumwe kwija kugarura omu kakonko. Nokushana eribo. Mukazi we twahwa! Mukazi we twahwa! Nengi? Mwami? Imwe mureke mbanze mbagambire. Ati ahabwaki nitukora nk'abafara? Eh? Nikyenda ati ku turakore aha sipiidi egi ei twine tukahamara, nyenkyakare nituza kukora nka? Eh? Nikyenda twaba nitukora, tukore mpora mpora. Eh? Kwenda ngu twaba nitumara aku tubandize habe nihakura. Mwakireeba? Then na twaba nituhinga oru orumbugu, tugume nituruzuumika nituruzuumika. Kwenda ngu rurahike kukura, twaba twaruga aha twakitsya hariya, tugaruke tutandikire nkahi? Ahaifo. Kandi ekindi omugaiga tumugambire emirimo ebaire nyingi atwongyere aha kasente. Mwakireeba? Eki waagamba n'amazima mushaija we. Omugaiga n'obu okumukorera ota takusiima, n'obu okukora ota takusiima. Okusiima kw'omugaiga n'ekihome. Mbwenu eki turaakore n'eki, niinyenda twaba nituhinga omuri ogwo omwani gwaitu ogwo hoona omu. Tutimbe ekiina, turuteekeyo, tuteekeho eitaka rikye aha mutwe, twaba nituhinga twahika hariya, orw'enyima rube nirukora ki? Rube nirugenda. Apana. Ku oraabe oikiriize kukorera omugaiga arikuza kukuha esente ze, ahabw'enki nooyenda omufeerereze? Ahabw'enki? Naaronda esente ze azikuheereze tumukorere emirimo ashemererwe. Iwe kashaija we, itwe tumazire hanu emyaka ikumi, omazire okwezi kumwe, tokakuha esente z'okwezi kumwe. Tikwenda otumanyiire, tikwenda otureeteho akahugye kaawe. Kwonka abantu boona imwe nimwenda ki? N'oba oshobeirwe noyenda omurimo, okigutunga ogukwata eijaga. N'oha, n'oha omuriimwe owaakuba naakora emirimo ye akagikora nk'atyo? Kwonka abakozi, abakozi, kwonka abakozi nikyenda twegarukemu. Tukore bagye. Abacureezi tukore omurimo ogu baingi nibagwenda. N'oha, n'oha omuriimwe owaakuba naakora emirimo ye akagikora nkatyo? N'oha, n'oha omuriimwe owaakuba naakora emirimo ye akagikora eishaga? N'oha, n'oha omuriimwe owaakuba naakora emirimo ye akagikora nkatyo? N'oha, n'oha omuriimwe owaakuba naakora emirimo ye akagikora eishaga? Bikaba bamutumaho ninga tibamutumaho? Namutumaho kwonka haine ebi ariyo naamaririza n'abakozi bataahi be ku araheze naija. Kandi noshusha ngu aine okujogana. Aa, baaba akirimu bize kwonka ku araheze naija. N'oha ogwe? Ni Mikambi. Taahamu. Hati Mikambi. Esebo. Eh. Nashangire nokora gye. Webare kusiima sebo. Mbaire nakuhereza obwa manager. Webare sebo. Kandi ekyakandi aha mushaara gwawe nayongyeraho obucweka 50. Webare sebo. Tikuteera omu ngaro nosiima. Wakora kubi ningira ki? Ninkubinga. Tikwongyera sente haza okaza okaza omu byawe. Aa. Mbwenu gyenda oshange abakozi. Eh. Kare sebo webare kunyongyeza omushaara kandi okumpa obwa manager. Kiramanyisa ngu okore gye. Kare sebo. Mwakuragaza nimbinga. Kare sebo. Tureebe omwana ogu n'omukozi. Mama! Mama! Abo waaba bakaihamu. Hey! Pasita twakushemererwa. Ninye nakira. Eh. Oraire otashi? Ndiire gye. Aba pasita. Yego. Ori otashi? Ndiye tinyine shonga. Ori gye? Yego. Toine shonga? Tinyine shonga mazima. Ekyakindesire. Ba wamureetera akatebe tore. Akatebe tinkuza kushutama. Ekyakindesire aha na ninyenda ngu mushabe naimwe reero turebe oku twahindura eki kyaro. Kwonka pasita eki naninkushaba otakatushabiire. Naningira nti egi eshara ey'okwenda kutuha. Naninkushaba ogikwate yoona oze kugishabira muka Mikambi ahakuba ogwo omukazi atandikire obushambani. Naashambanisa ogwo omushaija ou barikweta Kakonko, ogwo omushaho wa sensasi. Kakonko ogwo orikubara abantu? Orikubara abantu aha kyaro? Orikubara abantu aha kyaro. Yesu Kristo. Ijo omukazi we kwanga, omukazi ogu ku angambiire, naahurira naagwegwa akagwe. Mbwenu mazima pasita tuyambe ozeyo omushabire. Omwe akatereera. Ekyo naakukikora. Ekyo ninza kukibaasa. Nyuma ngu Ruhanga tihariho kimwe. Kare pasita. Kare bambi. Kwonka naitwe ogarukye tushabire. Ninza kugaruka nimbashabira. Kare pasita. Namaririza ogu. Kwonka manya kwakushabira ogu mukazi mazima. Hoona akaahinduka. Omwe amaka gakaatereera. Hoona shi munywani wangye owaagiire kukora ahu ariba yaijiire akashanga nk'eka efiire, tokureeba n'ekintu kibi? Agyende amushabire obundi akaahinduka kwonka oriya omukazi tinkumanya. Reka naanye ngire ebi naakuba nintereeza aha ndikwombera. Obumwe twaba nitureeba ekirikugyenda omu maisho. Abakuru. Abakuru. N'okumurinda. Omwana wa nyoko ariyo? Nga. Tinamushanga. Washanga atariyo? Yego. Kamurindira. Kamurindire kwa. Hey, Pastor. Hey. Kana kushemererwa shi. Kani nyina akira shi. Hey. Hey. Turiyo. Ona shika wareba kushanga ntari mazima. Ah, naija nakurinda wamburira. Mazima. Eh. Muka nagira ngu ninkurindira aha. Orarota? Ati nyine shonga. Eh. Shanima kunu. Turiyo. Reka nje kuhereza akatebe. Akatebe kareke. Eh, tokwenda kushutama. Wewe ekyakindesera aha. Eh. Mbwine okworekwa kumbire ninshaba. Otyo? Kumbe ndi aho nyorekwa ndeba ngu na kakonko mubiire ekizibu. Hati otandikire kureeta akakonko omu nju, waba maraya, kukwanira aha, kukwanira kuriya, omuzimu gwe kujwara ni haaho. Oyorekirwe? Nyorekirwe. Mbwenu shi oyorekirwe ngu tushambanire omu nju ninga omu kishaka?